las reglas yo le imponga. Y Dios conmigo, ¿quién en mi contra? Hoy esto es por consecuencia. El que sabe que se la pelan las tercias. Se la pelan las tercias, pero qué necio. Yo solamente esperaba que le pegara recio. Pero como lo veo, él no es Cruz Cafuné. Se mueve con Dios y yo me muevo en silencio. No, Byron, el ritmo lo tomo. Entra el puto señorón del ritmo. Por eso en el bombo, que Dios está contigo, pinche tonto. Pues hoy vas a perder, parece que te dejó solo. Sí. No me dejo solo no me ha contestado. Pero eso a mí me da igual, hermano. Es lo que dicen, es con sentencia, se mueve en silencio. Su ruido es un desprestigio. ¡Dale! ¿Es prestigio? No, hermano, mi silencio es privilegio. Ey, hermano, pero es ruido para necios. ¿Sí? Ey, es tu primera clase, first session. ¡Ay! Free Session, Peña Nieto, barras, infraestructuration. No te entiendo, chingas a tu madre, la vuelta te le está dando cancerbero. Infrastructuration no aguanta un toque de mi Californication. Privilegios, hermano, si es un chino viviendo en pueblo mexicano. Recicló, pero ¿cómo lo hizo? Si quieres te reciclo la de famosos y poco conocidos. Porque a este puto le gano en 1 minuto. O en menos como 5. Arriba de toda la gente, que este rapper pega pero no es exponente. Tú te has vuelto bueno y te has vuelto más fuerte. No es que no tenga miedo, es que me he vuelto más valiente. Por el cabello rojo o porque a la primera se me vuelve antojo. Lo que dice, yo no me enojo, pero a este puto le voy a hacer que abra los ojos. Abra los ojos, carnal, la de siempre, pero esa es un regalo para la humanidad. La de Californication sí me gustó. Eres el zipizapo que tiene mejor pronunciación. Lo que dice Californication, checa cómo te doblo. Esto es mi dislocation. Yo te pego con estilo y aparte la tomo. Como ven a mi chino que siempre me copia todo. ¡Dale, última vuelta! ¡Te voy a joder! ¡Cállate, negro! ¡A ti no te permito hablar inglés! ¿Cómo lo digo? ¡Y tu puta no eres neoyorquino! Neoyorquino, mucho menos práctico, porque con esos recursos yo te noto básico. Tú puedes romperle los huesos al negro, pero yo rompo tu cuello. Esto es rap quiropráctico. ¡Egocentrismo! Un negro inventó el rap, Tupac no diría lo mismo. ¿Estarías también contigo mismo? Me recuerdas a los mototaxistas, se sienten dueños pero no están en su sitio. ¡Pues a la verga! ¡Dale ruido! Frente al jurado, hermanos. Ok. Jurado, decisión en 3, 2, 1. Se la lleva